Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di Gobièrnu di Kòrsou pa awe, dia 24 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin señor Leslie Fer, kende ta, na mi spik un ratu, e direktor di e Direktorado di Kòntròl di Riesgo i Maneho di Kalamidat. Nos tin tambe señor Imro Zwerver, kende ta bosero di Kuerpo Polisial. Pero tambe huntu ku nos nos tin señor Sean de Boer, kende ta e direktor di e Ofisina Sentral di Stadístika. Despues di nan presentashon nos ta bai tin tambe e ora ei dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo, i tambe nos direktor señor Maharo Isenia, kende ta direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Pa su presentashon nos ta pasa palabra mesora pa señor Leslie Fer. Señor Fer. Bon dia. Mi kier a pasa awe den e mi presentashon lo ta bai tokante di e petishon pa eksonerashon den kuadro di Covid. Manera nos tur sa, pa bo por subi kaya bo mester di un karta di eksonerashon konforme e ministeriële beschikking ku gobièrnu a emití den kuadro pa kontrolá e maneho i moveshon di hende riba kaya. E petishon aki pa bo hasiele bo tin ku hasié riba website calamidad.cw, bo ta yen'é den e parti Covid 19, fo'i djei bo ta haña informashon, e informashon ta bai den un sistema digitalisá, bo ta haña evaluashon, anto e ta ser aprobá i desaprobá òf kòntròl riba kaya. Mi ta pasa dis aki stap pa stap den e e sistema ku e ta bai. Bo ta yena e formulario di informashon riba e website calamidad.cw. E di siguiente stap e informashon ta ser formá digital. E evaluashon ta ser hasí ku e petishon a ser yená kompleto i e ta kumpli ku eksigenshanan di e MB. I e punto di salida ta e dekreto ministerial, ministeriële beschikking. Por ta asina ku na momento ku bo yena e dokumento ei ta resultá ku kisas tin otro petishonnan ku tin emergensia, urgensia. Nan lo haña preferensha riba e otronan. Un punto di importansia ta pa kada ken yena e informashon ei kompleto, pero tambe na bèrdat, manera nan ta bisa, naar waarheid invullen. Bon. Si e petishon ta kumpli ku tur eksigensha, e ora ei e petishon ta ser aprobá komo tal, e petishon ta ser akordá, anto e e formulario ku esei ta generá ta un formulario ku hoy en dia ta ser kompañá ku un asina yamá QR code. E QR code ei ta algu nobo den e sistema di di aprobashon pa e eksonerashonnan ku pa hendenan ku ta subi riba kaya pasobra e sistema ei ta e sistema ku nos koleganan di KPC lo por kontrolá tur hende ku tin mag di ta riba kaya aun mas mihó. Mi kolega Imro Zwerver lo bai un tiki mas den detayes k'esei aki ratu. E siguiente stap, ora ku bo petishon ser aprobá komo tal, bo ta bai over e ora ei ku bo ta haña un email. Na e momento ku bo haña un email, bo ta nifiká ku bo ta print uit e petishon, e pas ei, anto bo tin ku tin e pas ei den bo poder na momento ku bo ta subi kaya. Tin un par di punto basta importante ku mi kier a para ketu na dje. Ora e petishon ser mandá pa bo, bo mester wak si e petishon ei no a ba den bo junk mail. Di ocho dje dies reklamonan ku nos ta hañando awendia ta ku hendenan ta bisa nan no a haña nan email, nan no a haña informashon. Den e kuadro ei mi ta bisa ku hopi bia e email ta den nan junk mail òf nan sistema a tira e email afó. Un kos tambe ku ta sosodé hopi bia ta ku hendenan no ta yena e informashon kompleto tambe òf e email no ta no ta no ta kuadra, no ta klòp. Dus bo aprobashon, e aprobashon a ser akordá pero bo no a haña e kontesta bèk pasobra bo email no ta tabata bon yená òf e sistema kai den bo junk mail. Konsekuentemente bo ta yama e departamento ku ta nos nos departamento ku ta deal ku e parti aki di eksonerashon anto puntra unda mi petishon a keda. Hopi bia, ta manera m'a bisa, 8 di 10 bianan den kaso aki, bo mail ta gewoon den bo junk mail òf bo mes a yena un mail robes. Riba petishon, mi ta hasi atrobe un bia mas, tira un bista promé den e sistemanan di bo mes computer pa wak te kon leu e informashon a bai kaba. Pasobra nos awor aki aktualmente, as we speak, nos ta basta bei ku tur e petishonnan hasí. Por ehèmpel, mi sa ku te ku djaluna, djamars, nos ta bei awor aki. Dus tur petishon ku a bin promé ku esei ya a ser prosesá komo tal. Den kaso bo petishon ser desaprobá, tambe bo ta haña un email tokante esei. Dus tene kuenta ku e parti ku si bo no ta kumpli ku eksigensha òf bo informashon no ta kompleto òf bo no ta kumpli ku e ministeriële beschikking ku ku ta ku ta konta e momento ei, bo no ta haña eksonerashon. Lokual tambe ta hopi importante pa realisá, eksonerashon no ta nifiká, por ehèmpel, si bo tin un aktividat tumando lugá, ku bo ta haña pèrmit pa bai hasi esei. Esei no ta e eksonerashon ku nos ta duna. Eksonerashon ta di bo sali di A, bai hasi bo trabou, bin bèk A. Dus sali A bai B kisas bo ta bai deliver bin bèk. Tambe mi kolega di KPC lo amplia riba e parti ei. Verder, bo mester tin e karta ei den bo den bo huntu ku bo na momento ku bo ta riba kaya pasobra koleganan di KPC, outoridat, lo kontrolá e parti ei. Dus outoridatnan ta hasi kontrol, anto vooral konforme e QR code ku tin riba bo karta ei. Pasobra abo no sa ki tin tras di QR code ei, pero nos sa si tur e otro informashonnan ku tin tras di QR code ku bo mes a yena den e sistema. Anto Outoridat ta haña oportunidat e ora pa wak tur e informashonnan ku nan ta kuadra ku bèrdat òf nò. Si dado kaso bo yena informashon ku no ta korekto, ta nifiká ku bo bo por haña bo ku un but ku outoridatnan ta duna. Dus un bia mas e e kambio den e sistema Manera e tabata te ku awor aki ku bo ta haña un ontheffingsbrief manera e tabata ta, esei ta bin na vense. Anto na momento aki nos ta trahando riba e parti kaminda e QR code, e karta, e pas ku un QR code ta esun ku ta bai ku ta bai konta pa bo por ta riba kaya durante e periodo di Covid aki i e periodo di keda kas òf e avondklok. Esei ta hopi importante pa tene kuenta ku e parti ei, t'esei mi kier a kompartí ku bosnan awe. Na mi wak si mi ta tin mas punto ku mi mester a tene kuenta kuné. Un konseho tambe na kompanianan ku tin hopi personal ku nan mester pidi eksonerashon p'e. E konseho ta pidié den batch, pidié den 20, 20, 20. No pidi tur den bloke pasobra resultado por ta ku si pa un òf otro motibu e sistema tirá bo afó òf bo mes haña un problema ku bo sistema, ta nifiká bo tin ku kuminsá kompletamente di nobo. Esei no ta no ta agradabel. Nos a tende diferente reclamo riba e parti ey. Mi conseho ta, y conseho dje team tambe cu ta deal cu e e peticion aki, hacié den batch, hacié den pida pida, dus 20, 20, 20, anto e ta e ta e ta bay mas facil e ora ey cu si e tiraba afo mes, bo no ta bo no ta bo no tin cuminsa completamente di nobo. Kiko mas mi ta tin ku tene kuenta kuné? Kinanan ta tene kuenta ku e junk mail, manera m'a indiká ei. Mi ta bolbe ripitié pasobra hopi, ègt hopi reklamo ku nos ta tende. Mi no haña mi mi petishon. Unda mi petishon a keda? Ora a bai chèk, e petishon a sali basta dia kaba, pero e ta den bo junk mail. Of bo box tabata habri tabata muchu yen pone ku bo no a haña e email. Pero si bo mes yuda wak esei tambe e ta yuda hopi. I ta evitá tambe ku hopi preshon ta bin riba e team tambe pasobra ta un prestatie basta haltu e team ta hasiendo na e momentonan aki. Pasobra nos a nos a duna por ehempel mas ku 13.000 petishon kaba den un par di dia. Dus einan bo ta mira ku ta basta trabou ta hasi riba e parti ei. Kos si bo no yena bo informashon korekto òf e bai den un den bo junk mail òf kiko ku por a sosodé di e parti di e kliente, anto nos tin ku bai. Duna tempu na buska kiko a pasa, dikon e no a bai bon, kesenan, e ta kosta tempu pone ku nos no por kumpli ku e eksigenshanan mas i e kumplimentu tambe pa ku e parti aki. Un ehèmpel ta ku nos ke prosesá tur petishon dentro di 48 ora. Esei ta nos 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 meta. E no ta logra hopi bia, pero sí nos tin ku tene kuenta kuné. Bon, esei mi kier a kompartí ku bosnan pa awor aki, teniendo kuenta ku e parti ei i e kambio den e pas ku bo tin magi subi kai kuné. Danki. Danki señor Fer. I pa manteniendo e tema i bai mas den detaye riba esaki i for di un punto di bista di maneho di orden publico nos ta pasa palabra pa señor Imro Suever. Señor Suever. Danki señor Figueroa, un felis mainta tambe na nos ciudadanonan. Ta asina aki cu berdad awenochi nos ta bay cuminsa cu e sistema completamente nobo aki di e carta nobo aki di exoneracion. Ta bon pa mi menciona si cu lo bay tin un periodo caminda nos lo duna espacio cu e carta cu awor aki ta na vigor ainda por wòrdu usá. Pues nos lo bai tin un periodo kòrtiku di transishon i despues djei nos ta bai traha kompletamente ku e karta di riba kual tin e QR code. Manera señor Fer a indiká kaba, e karta aki ta un karta ku bo ta e ta wòrdu usá pa simplemente pa e meta pakiko el a wòrdu duná. Pues si ta pa trabou, pa bo sali di kas bai trabou, si bo tin ku hasi trabounan tambe riba kaya durante di oranan di trabou, tambe e ta na vigor i despues di trabou pa bo bai kas. Pues no por ta asina ku nos ta topa bo otro kaminda òf hasiendo otro trabounan ku no ta esun pakiko e karta aki a keda duna. Tambe ta bon pa mi menshoná ku ta bon pa e karta aki wòrdu butá tambe riba e dashboard na momentu ku bo yega kalke punto di kòntròl dor di outoridatnan. Esaki ta pa evitá hustamente un di motibunan pakiko e karta aki a keda yamá na bida, ku ta pa evitá mas tantu posibel e kontakto físiko entre e shofèr i outoridat. Ke bindi na momentu ku bo yega un punto di kòntròl ta bon pa bo buta esaki na e dashboard, riba bo dashboard i for di pafó e ora ei ku e device e ora ei e outoridat por kontrolá e pas aki. Bo tin tres senario ku bo por haña bo kuné na momentu ku bo yega kòntròl i ku bo tin e pas aki. Esaki ta e promé senario kaminda ku ora bo yega ku bo papel ta riba e dashboard, e ta wòrdu di scan dor di outoridat i mesora ei nos ta mira ku e pèrmit den e kaso aki ta aprobá. Ta kontrolá tambe e potrèt i tambe tur e datosnan personal di relevansia ku tin riba e karta aki. Ta bon pa semper e persona ku tin e karta aki tin un rijbewijs bálido òf un otro identifikashon huntu kuné di manera ku nos por verifiká e persona i tambe e potrèt, e personal, e datosnan ku tin riba e karta aki. Si tur kos ta na òrdu, e ora ei e persona aki lo por kontinuá su kaminda. Nos tin un di dos senario, esaki ta e senario kaminda ku tambe e karta di dispensashon aki, di eksonerashon aki, ta wòrdu di scan. Na momentu ku e wòrdu di scan, anto e por bisa ku e ta aprobá, pasobra e persona tin mag di tin e karta. Tur kos ta kuadra tambe riba e karta i tambe e persona aki su rijbewijs òf kalke otro identifikashon. Pero si resultá ku e persona aki ta den un área kaminda ke no mester ta òf e ta okupando su mes ku algu pa kual e karta di eksonerashon aki no a wòrdu duná, polis por tuma medida. Aki mi ke duna un ehèmpel, si por ehèmpel bo a haña un karta di eksonerashon pa bo bai trabou, dus di kas pa trabou i trabou pa kas, por ehèmpel bo ta biba na montaña, Bo ta traha den Zeelandia, baña un karta di eksonerashon p'esei, na momentu ku kontrolá bo i resultá ku bo ta den área di gato denter di e orario ku bo mester ta den riba e ruta di trabou, bo por haña un proses verbal di polis, pasobra no opstante ku tur kos riba bo karta ta okey. E destinashon di bo ta kompletamente na otro sitio for di kaminda ku bo mester ta. Entonces ta bon pa nos tene kuenta ku esaki, ku no ta sin mas pasobra bo tin e karta, bo por disidí ku bo ta bai kore rònt Kòrsou e ora ei, pero simplemente e mester keda pa e meta pakiko e karta aki ta wòrdu duná. E di tres senario ku por tin ta ku na momento ku outoridat scan e karta e por sali ku e ta negativo. Dus e pèrmit no ta aprobá. Anto e motibu di esaki por ta ku kisas e periodo di kual e karta a wòrdu duná p'e e temporada aki a vense òf e por ta un karta ku entretantu a wòrdu revoká tambe. Pues tene kuenta ku e karta aki Na momento ku nos scanne riba e QR code, mesora e polis, e outoridat na e punto di kòntròl ei ta haña e informashonnan mesora e informashonnan den momento ei di kiko e status di e persona i e karta ku e tin ta. Dus den e kaso ei tampoko e ora ei e karta di eksonerashon no ta na òrdu, anto einan tambe e ora ei polis por tuma E medidanan acostumbrá cu ta wordo tumá. Por ultimo, mi kier a trece un punto toch hopi importante dilanti den cuadro di e oportunidad cu tin pa por cana, por core bicycle tambe y por core den e horarionan stipulá. Nos a tuma nota toch cu esaki ta bay cu Sierto peligernan huntu kuné, ta p'esei nos ke hasi un yamada tambe na tur esnan ku ta kana atardi den ora di meinta, foral esnan ku ta kana den ora djatardi i kore baiskel tambe. Hopi bia na momentu ku bo ta retorná kas ta ora ku ya kaba ta sukú, pues ta p'esei nos ta pidi pa sòru pa bo tin algu floresente huntu ku bo si bo ta kana, si bo ta kore baiskel, sòru pa bo tin lus dilanti i patras di manera ku bo ta visibel pa otro tráfiko, tráfiko motorisá ku ta move riba kaya i nos ke pidi nos outomobilistanan tambe pa tende kuenta ku e personanan ku ta kore baiskel i ku ta kana tardi hopi bia riba kamindanan públiko no ta tur ta bai na lugánan asigná pa por kana, pues tene kuenta ku e peatonnan aki tambe pa asina ei nos por garantisá un tráfiko sigur. Danki. Danki señor Imbro Zwerver kende ta bosero di Kuerpo Polisial di Kòrsou i manera mi a anunsiá anteriormente nos tin tambe huntu ku nos awe e direktor di e Ofisina Sentral di Statistiek kende ta señor Sean de Boer kende lo bai kompartí pa nos ku nos algun informashon sumamente importante ku e pueblo di Kòrsou i pa esaki mi ta pasa palabra pa señor Sean de Boer. Señor de Boer. Sí, bon dia. Danki pa e oportunidat pa ta presente kinanan pa mi por splika pueblo di Kòrsou e siguiente akshon di Ofisina Sentral di Statistik. Ta asina ku Ofisina Sentral di Statistik tin pensá di emití un kuestionario awe tardi Pa ser eksakto, pa pueblo di Kòrsou por partisipá, kaminda nos ta bai midi eigenlik diferente aspekto mas den profundidat. E investigashon aki, ta bon pa mi splika e orígen di e investigashon aki, ku Eigenlijk rond mundu tur pais ta bezig ta buska pa haña informashon tokante e impakto ku covid a trese kuné riba por ehèmpel situashon laboral, situashon di entrada, situashon di salubridat. Tur esakinan ta kosnan ku mundu Poba awor aki ta buska pa kolektá informashon riba dje pa asina por duna un mihó bista di kon nos hendenan ta den esaki. E investigashon aki pues ta un poko mas profundo i e ta wòrdu lógikamente bosan a mira kaba un investigashon a sali pero esei ta pa komplementá e investigashon ku nos ta bai hasi ku ta poko mas grandi. E motibu ku laña mi pone asina aki e investigashon aki a wòrdu prepará den su detayes kaminda un grupo bini huntu anto nos ke nos a para ketu riba diferente aspekto pa asina nos por yega na datonan konfiabel ku nos pueblo por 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 usa. i tambe nos gobièrnu por usa pa traha maneho dirigí riba loke nos ke logra. Mi ta kere ku práktikamente bo komo pueblo lo haña pues aki ratu informashon mira kon sierto desaroyo a tuma lugá e temporada ku nos ta den dje aki. Ta lógikamente ku nos lo kompará tambe ku sifranan di pasado pa por mira un diferensia kiko a sosodé. Nos ta pidi urgi pa nos pa tur hende partisipá den e investigashon aki. Nos ke pa tur hende di 15 aña bai ariba partisipá den e investigashon aki. Pues, si bo tin akseso na bisiña òf bo konosé bisiña, bo konosé hendenan ku ainda no a partisipá na e momento ku abo a partisipá, stimulá nan pa nan partisipá. E mas tantu hende partisipá den e investigashon aki, mas chèns nos tin pa nos por yega un tiki mas serka di e bèrdat. T'esei nos mester pa nos por mustra kiko ta pasando den nos komunidat. Pues tur hende di 15 aña pa riba ta wòrdu stimulá pa partisipá. Mi lo ke splika ku e enkuesta aki ta bini via di un sms riba bo telefòn. Tur esnan ku tin un telefòn anto ku tin sea un data plan òf nan no tin un data plan pero nan tin internet, nan ta haña un sms. E sms aki ta bini den bo ta bai risibí kuater sms diferente. Dikon kuater? Paso kada sms ta den un lenguahe. E ta bo ta haña papiamentu, despues bo ta haña hulandes, despues bo ta haña por ta ingles òf spañó. Punto ta, bo no tin mester di yena tur e kuestionario via tur kuater sms. Bo ta hasi un eskoho di bo lenguahe ora bo haña nan kuater, nan ta bini na momentonan diferente paso no por a hasi el e otro, e ta bini na momentonan diferente, pues por ta esun ta drenta promé ke otro, pero nan lo ta kuater. Anto abo tin ku skohe e lenguahe ku abo ta sinti bo akomodá den dje pa bo por yena bo kuestionario. Please, ora bo ta yena e kuestionario, yen'é un bia so. Nos sa ku tin hende ku tin mas ku un telefòn, nos sa ku tin mas punto di akseso pa e investigashon, anto e ora ei mi ta urgi tur hende pa yen'é un bia so, sea bai yen'é via un website òf bai yen'é via di otro social media òf bai yen'é via bo telefòn, yen'é un bia so. Siña tur otro hende den kas tambe i tur amigu i tur hende ku bo ta manda informashon p'e pa yen'é solamente un bia so. Asina bosan ta yuda nos pa nos limitá dòbel ku tripel den e kuestionario. E ta bon tambe pa sa ku e link aki pues ta riba diferente plataforma, diferente plataforma di social media. Por último mi ke duna algu ku mi ta purba dun'el awor aki, anto despues mi ta spera ku nos ta pas'el ku tur hende por mira na unda por yama si pega òf no sa kiko tin ku hasi. E number ku por yama ta sinku dos kuater nuebe seis dos kuater. Mi ta ripití, sinku dos kuater nuebe seis dos kuater. Esaki ta un number ku bo por yama ora ku bo mester ayudo òf bo ke hasi algun informashon. Ok? Anto si dado kaso bo ta mail so bo por manda, e mail tambe ta fásil. Covid, C-O-V-I-D, 19, Covid 19, at, ke men e, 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 e apenstaartje, at, cbs punto cw, CW. Mi kier a yama boso danki, anto please laga nos tur ban koperá pa nos tin mihó dato pa e pais aki. Danki. Danki señor Sean de Boer, kende ta direktor di e Ofisina Sentral di Stadistika òf di Statistik aki na Kòrsou. I manera ta ya kustumbrá kaba, nos ta bai pasa palabra pa dòkter Izzy Gerstenbluth, kende lo bai duna su rekuento ku di e último desaroyonan rondó di coronavirus den nos komunidat. I pa esaki mi ta pasa palabra pa dòkter Gerstenbluth. Dòkter? Sí, bon dia. Sorry, bon dia meneer Figueroa, bon dia radio oyentenan, televidentenan, tur hende ku ta sigui nos riba tur e diferente medionan di komunikashon. Un dushi dia pa bosnan tur. In the meantime nos tin na tur ku nos a test na Kòrsou treshen diesinku persona. Anto di nan manera nos a bisa e dianan anterior e dos personanan ku nos ta bisa basta tempu ku nan ta inkonklusivo den deliberashon ku laboratorio pa wak e testnan di nobo. Tambe awor aki e dos personanan ei a wòrdu afgegeven komo ta positivo. Un di nan por cierto in the meantime el a recupera. Eigenlijk nos a reteste caba despues cu el a wordo duna inconclusivo tur e tempo. In the meantime el a bira negatief anto e no tin simptomanan ke men di esey el a recupera. Ke men bo por bisa na tur nos tin dieseis caso na tur cu nos a test na Corsou di locual in the meantime diesdos a recupera. Esun otro cu tabata inconclusivo. Entonces, esun ei ku a rekuperá trouwens, ta bon pa mi bisa esei, esei tabata un kontakto di otro hende ku tabata positivo kaba, ke men nos tin un link, no ta un hende èkstra a bin. E otro persona ta ta ku tabata inkonklusivo ku tambe nos a bisa awor ta positief el a tèst, e persona ei si tabata un hende ku no ta tin un link epidemiológiko manera nos ta yam'é. E persona ei, manera semper mi ta bisa, nos tin e hendenan ku nos ta tèst inkonklusivo, nos ta konsiderá nan ku ta positif. Anto nos ta isolá nan fo'i un prinsipio, nos ta vigilá nan fo'i di un prinsipio diariamente. Anto e persona ei nos a hasi igualmente ku ta e kaso ku nos tur, ku tur hende ku nos a trata sea positif òf ku nan ta inkonklusivo. Ta tin un e persona ei tambe mester a wòrdu interná na hospital, paso nos tòg ta tin un par di duda pa wak monitore'é mas mihó pa sa por e no bira mas pió. Ke men na tur awor aki nos tin dos hende na hospital, nos tin un hende mas na kas ku nos ta vigilá, nos tin diesdos e ora ei ku a rekuperá i nos tin unu ku manera ta konosí lastimamente el a fayesé. Mas aleu ku esei, nos tin diesinku hende mas ku nos ta monitoreá. Ken e diesinku hendenan ei ta? Nan ta hendenan ku, manera mi a splika awor ei, esunnan ku ta tin kontakto ku hende ku ta positivo. Nan mes no ta malu, nos ta sigui vigilá nan, nan si ta den karantena, nos ta sigui vigilá nan. Anto esei nos tin kontakto ku nan diariamente pa follow up pa nan pa wak si nan si ta haña keho si òf nò. Eseinan na tur ta diesinku. Anto mas ku esei nos tin awor aki 110 persona atrobe ke men e kandidat ta subi 110 persona di hende ku ta nos ta yam'é travel related Karantena. Kiko esei ke men di? Esunnan ku tòg pa un òf otro motibu a haña eksonerashon, a haña dispenshon pa nan bin Kòrsou drenta tòg. Tur hende ku ta drenta mester bai dieskuater dia den karantena. Anto e 110 ta un par ku a bin, pero den nan tambe ta e 84 òf 85, mi no ta kòrda presis ta kuantu, hendenan ku a bin di Merka ku e meta pa nan yuda ku e aparatonan èkstra ku nos haña pa nan nan ta esun ku ta sòru pa nos nivel di òf no nivel e e kapasidat di nos sistema di kuido ta un tiki mas tantu pa por si akaso ku ta surgi tòg un outbreak pa nos ta prepará pa esei. Awor. Netamente e grupo ei, kiko a pasa, ta bon pa mi konta esei, ta tin kontrakt via Hulanda ku e e ta manera un medische uitzendbureau pa nan sòru pa bin spesialista ku hendenan, enfermeranan spesialisá tambe den kuido intensivo. Esei ta e grupo eigenlijk ku bin ku un par di enfermeranan general tambe pa bin yuda. Pero a deal ku nan ku ora nan bin, si nan ta bin, anto no tin nodi di un manera agudamente pa nan ta forma parti di e team ku ta ègt duna kuido, nan tambe tin ku drenta den karantena dieskuater dia. Ora nan a bin nan no tabata muchu kontentu, pero a splika that's the rule, tur hende den karantena manera nos ta splika basta tempu. A resultá ku danki Dios nos a hasi esei pasobra algu a sosodé ku eigenlijk no tabata e bedoeling den e sentido ku a palabrá ta tin afspraaknan nan tambe ku e kompania merikano ku e nan promé ku nan sali for di Merka ku nan ta wòrdu di tèst. Anto bou di nan ta tin un hende ku por sierto fe kuminsamentu di luna el a nan a tèste anto el a sali positif. Pero e no ta tin keho, nan a teste atrobe ayera prome ku el a bai, anto el a sali positif ainda. Anto kontra di e afsprak, na un fout a wòrdu kometí, el a drenta avion tòg, anto el a yega Kòrsou. Anto nos a haña sa di esei ayera nochi. Ke men, esei ta algu ku mala suerte no tabata e intenshon. Un hende a yega Seka nos, pero p'esei mes e regla ta den karantena. Kiko esei ke men di? Si e ta positif, e ke men di diferente kos, esei ta e problema. Nos sa ku si bo wòrdu infektá, e síntomanan, por ta e síntomanan a kaba, lokual a sosodé den su kaso, pero si bo ta bai tèste, e tèst por keda positivo pa basta largu tempu sin ku esei ke men di ku abo ta infeksioso. Den su kaso, nos no por tin sigur di esei, ke men eigenlijk bo tin ku ten'é tòg isolá, lokual nos ta hasiendo, anto eigenlijk bo tin ku retest'é, ke men por lo pronto e shon ei lo no por sali òf hasi otro tipo di kos. Sinembargo, pasobra nos no tin sigur di esei, Pasobra si e ta den hotel anto algo sosode ku tòg e tin kontakto, e chèns ta grandi pa e no bai infektá otro hende den su bisindario, ke mene otro hende ku a bin den dje. P'esei nos a tuma kontakto mes ora durante di anochi i madrugá ku Hulanda, pasobra e kontrakt ta loop via di Hulanda ku e kompania di merikano, pa diskutí esei anto pa tòg Wak, anto muy probablemente esei ta lokual ta bai sosodé ku e persona aki ta wòrdu repatriá bèk pa Merka. Anto e otro hendenan ku a bin huntu kuné, nan ta keda den karantena striktamente, no por sali, nos ta vigilá nan meskos ku nos ta vigilá tur otro hende ku nos a buta den karantena. Mi ta kere lokual a pasa ta lamentabel, natural, pero lokual a pasa awor aki ta sirbi pa nos komprondé i kòrda ku kon difísil e ta i kon eigentlik kon fásil e ta pa bo introdusí e vírus bèk den bo komunidat. Ke nos tin ku usa esaki tambe komo un ehèmpel di kon nos ta bisa ku por lo pronto e no lo ta fásil pa habri bo frontera. Asta un grupo médiko, pero e ta bin di Merka, un pais kaminda nos sa ku e vírus ta plama hopi, bo mes ta hopi kouteloso ora bo laga hende drenta, aunke ta parse ku tur kos ta bon, aunke ta parse ku e no por ta malu, Anto bo ta haña bo ku e tipo di konan aki. P'esei nos ta bisa shonnan, un ta por nada nos ta tene karantena, un ta por nada nos ta vigilá, un ta por nada nos ta bai hopi kouteloso stap for stap. Pasobra kada stap ke men di bo por haña un hende por ta bo no ta nota mes ora, pasobra hendenan por tin masha tiki síntomanan mes, si nan tin tiki síntoma pero nan ta malu, nan por plama e malesa tòg. Eseinan ta e problema di kon nos mester ta kouteloso, aunke nos ta tene abou tur e tempu ei, anto esei ta danki na bosnan, danki na tur hende, danki na nos tur ku a koperá, danki na nos tur ku a tuma sakrifisio òf hasi sakrifisio di nos mes pa nos propio bida pa keda den kas pa skucha tur e koikensnan ku mi ta papia tur dia. Tur e konan ei, pasobra a hasi esei, nos ta mantené e sifranan abou. Pero no ta asina ku bo por slack, wak kiko ta pasa. Den un un moda di deskuidashon, paso nan no a tene nan mes na e afsprak, e ora nos ta haña nos mes ku nos tin ku tuma sierto medida asta pidi pa e un persona repatriá bèk pa nos mes no kore riesgo pa ku nos isla, anto tene e demas bou di karentena estrikto. Esei tabata e palabrashon fo'i kuminsamentu, ke men esei nos ta sigui kuné. Anto e persona mes ku ta dudoso si e ta positivo òf kiko e positiviteit ke men, atrobe e por ta e por ta wèl ku e ta tin e malesa, anto poko poko e kantidat di vírùs ta bahando, pero e t'ei ainda pa bo por midié, pero no nesesariamente e ta infeksioso. Na otro banda e tambe por ke men di ku el a wòrdu reinfektá along the way. We don't know, ke men nos no ta tuma chèns. Nos ta konsider'é komo positif, e ta keda isolá den su kamer, anto nos ta bai wak muy probablemente e lo wòrdu repatriá bèk pa Merka. Mi ta kere anto for de e otronan ku t'ei, manera mi a bisa, karantena, anto nos lo vigilá tambe e dianan ku ta bin hopi estrechamente pa wak si algu otro sosodé einan, pasobra esei lo determiná ki otro stap nos tin ku tuma, pero en todo kaso awor aki e meta ta pa tene e hendenan ku ta kore riesgo isolá for di resto pa sòru pa si algu pasa ku e ta kontené anto e no ta kousa pa e malesa plama riba nos isla. Mi ta tené na esaki pa awor aki. Danki na tur hende i un felis wikènt. Anto kasi sigur Dienst Communicatie ta bisa mi ku mi tin ku bin Miami ainda atrobe. Danki Dòkter Gerstenbluth. Probablemente bèrdat nos lo tei atrobe Miami ainda. Pa kompartí informashon adishonal huntu ku nos poblashon, nos tin tambe señor Maharo Isenia kende ta direktor di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, na kende mi ta bai pasa e palabra siguientemente. Señor Maharo Isenia. Danki señor Figaroa. Ta asina ku ya kaba ta konosí pa hopi di nos pero tòg ta importante pa nos por anunsiá esaki tambe, ku dia 27 di aprel próksimo i tambe 1 di mei próksimo, esta dia ku nos ta selebrá Dia di Rei i tambe dia ku nos ta selebrá mihó konosí komo Dia di Obrero, lo ta dianan liber. Esaki ta nifiká ku ta hopi importante tòg pa nos para ketu riba algun aspekto. Plachi di dia ta keda konta riba e dianan liber aki. Esei ta nifiká un ta pasobra ta dia liber, esei ta nifiká ku tur hende por subi kaya. No ta esei ta e intenshon. E ta keda un dia liber, loke nos tin ku hasi ta nos tin ku tene kuenta natural ku por ehèmpel si bo ke bai supermerkado, wak kua supermerkado lo ta habrí, di kua ora pa kua ora, pasobra esei tambe ta hopi importante, so no ta tur supermerkado lo ta habrí. Òf, no ta tur supermerkado lo ta habrí henter dia, ke men ta keda na kada supermerkado pa determiná esei. I di otro un banda, keda para ketu riba e echo ku e plachi di dia ta keda konta. Aparte di esaki, esta ku riba dia 27 i 20 i dia 1 di mei próksimo ta dia liber, ta bon tambe pa anunsiá ku ABC Busbedrijf tampoko no ta kore riba e dianan aki. Esta 27 di aprel próksimo i 1 di mei próksimo. Den un anunsio anterior ku a presentá algun dia pasá, e Ministerio di, entre otro asuntunan di labor i asuntunan sosial, esta Minister Koeiman huntu ku señora Aniceta a presentá un lista largu ku dia 28 i 29 i 30 di aprel próksimo ta bai hasi entrega di e karchinan di loke nos ta yama karchinan di komestibel. Riba e dianan aki ta bon pa mi para ketu riba e echo ku na banda bou, pa ta mas esakto na Barber, a trese dilanti ku ta trata kinanan ku no bai tuma e karchi na e na e sentro multifunshonal na Barber. Den e kaso aki esaki no ta e kaso. Ta bon pa para ketu ku nos ta papia kinanan di e skol ku ta serka di e Sentro Multifunshonal na Barber, loke ta konosí p'e ántes komo John Horace Sprockel School òf loke hoy en dia nan ta yama e AGO Joseph Civiles School. Ke mene e skol ta keda bandra banda di e Sentro Multifunshonal na Barber. Pa finalisá, mi ke trese dilanti tambe ku mesun kos ku bo tin e number 917 pa bo por yama Kuerpo Polisial. Bo tin e number tambe 913 ku bo por yama Guardacosta. Ke men si bo ripará ku tin kualke un práktika sospechoso ta tuma lugá riba nos awanan teritorial, por fabor tuma kontakto ku 913 ku ta e number di Guardacosta. E number ta kompletamente grátis, di manera ku bo por yama i trese bo punto dilanti kaminda ku bo ta wak algu sospechoso ta tuma lugá riba nos awanan teritorial. Mi kier a gradesí un bia mas na bo persona pa a sintonisá nos riba e dia di awe i manera dòkter a bisa, nos ta ban disfrutá di un wikènt bon meresí, pero nos komo gobièrnu ta keda ku e responsabilidat pa keda informá boso. Ken posiblemente lo bo lo bo wak sea ami òf dòkter mes atrobe e wikènt aki. Mi tin gana di duna dòkter algun dia liber, pero ta dòkter mes ta skohe hopi bia pa sigui hasi e trabou tòg. Pero nos ta keda te aki i mi ta pasa e palabra pa señor Figaroa. Danki señor Isenia. I di e forma aki nos a yega tambe na final di nos seshon di informashon di awe. Promé ku nos klausurá, mi ke kòrda tur hende riba e number 93 20. Si bo tin kalke pregunta i bo tin un problema pa manda un mensahe di teksto, yama 93 20 i nan lo sòru di pone bo den e direkshon korekto. Tambe bo por supskribí na nos plataforma di WhatsApp 564 0440, kaminda lo bo keda haña tur e updatesnan, tur e último informashonnan konfiabel i tambe for di e source, for di e fuente ofisial n'e momento ku e informashonnan aki wòrdu hasi disponibel. Sigui nos tambe riba nos página di wèp www.gobierno.cw, kaminda bo ta keda mira i tambe haña tur e informashonnan n'e momento ku nan wòrdu hasi disponibel. Tambe riba nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou bo por te hasta hasi bo preguntanan i nos lo bai ta kontestando nan tambe. Por último mi ke kòrda tur hende ku si bo mira hende aglomerá riba kaya òf unda ku ta den e periodo aki ku no ta permitibel, yama nuebe dieshete i polis lo tuma akshon rápidamente. Esaki ta algu ku ta tumando lugá konstantemente. Polisnan ta konstantemente atendiendo e yamadanan aki. Mi ke duna boso tur danki pa a sintonisá nos awe i invitá boso kada un pa mañan atrobe den mesun orario na na nos seshon di informashon di mañan, esta diesdos or, sorry, mitad di diesdos di merdia. Danki un bia mas i pasa un bon atardi.